nomor undi 4, sané mangkin kalanturang antuk pamilet nomor undi 5. Majeng ring pamilet nomor undi 5, galah katur durus. Selamat datang di Jimmy Melali Channel. Sebelum lanjut nonton, jangan lupa subscribe ya. Bagi yang sudah subscribe, nggak usah subscribe lagi. Cukup like dan komen saja. Terima kasih. Om Swastiastu. Puisi kapertama. Puyung, olih Ki Nirdon. Isinné puyung. Tuah anak malalung. Pulung di langité Belung. Isinné puyung. Tuah makejang lung adung. Uli jani, jalan alih isin puyungé. Suud dadi ketekung. Makurung, magantung, makungkung. Puisi kaping kalih. Dot, olih Ketut Ridho. Tiang dot ngantenang suryané mijil. Anget sunaré nundun sang kari entil. Nanging guminé peteng dedet. Ketangkep gulemé padet. Tiang dot magending. Nyaruang manahé paling. Nanging munyiné serak. Kolongané rasa suka. Tan sida ngucap. Tiang dot ngayah masalah. Sayaga ngrangsuk payas. Nanging saketabuhé arip. Sirep geris-geris. Doning keni.